Damini dibata na sumurung siyan salhuk na roha. Ima mangaramoti akatiate. Doho pikiramu na dibagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Hatani dibata nagabi ujahan patuguhon partodiota dibagasan parsarata dia pala partikenon. Diene mesen buku ulau ni apostel bidusada mamukka maisyanaya onom maso sa tuay sa pulsada o mahatani Tuhan tapay tiuk madibagasan rohat tabi. Las disukun akan na pungima ibana akanin nama. Pajajongomu maso nari ali Tuhan harajau ni di Israel. Alai nin nama madok nasida. Dang ro dihamui uboto taon na mana obas na. Nabinuhul niya may guru diwasona sabi. Alay jalo muna do hagogoon ni tod di parbadia na songot tuhamu. Gabi sitidangiku mahamu di Jerusalem. Do di Sadok Judea do di Samaria. Sahak ro di ujung di Tanoon. Jadi dung didok songoni tarhisa maibana di panoti nasida. Dungi diholipi obbu maibana sian julu ni mata nasida. Dina tinuluhoton nasida dope ibana lahu itu gijang. Nunga jongjong di labung nasida dua halak parulus namar nang lina. Akan nama dok. Oh hamu halak Galilea. Aha masa jongjok kamu mamerengi dopa gijak. Anggo Jesusi natarhisa siya labumuna tu banua gijak. Narodo ibana sugot. Songon na didamuna ibana laho dopak banua gijangi ido pajahonna. Huria nenolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Barita halongangan saya dipatuduhot Tuhan Yesus Kristus do ditiki adok ibana di tonga-tonga di Portibio. Mulai siyan hatubuanna nunga maban halonganga bolon. Sahak musenang tuaka haberniton na tinaon na maban halongangan. Bahkan ditiki na mulak ibana mulak mangulu. Dakyado pe adong jolma di Portibio. Nabuy mulak mangulu siya namate sa Tuhan Yesus Kristus. Tong barita halongan. Apalagi dungnakok ibana tu banua gijak. Nah, akabarita halongangan na pinatuduhan ni Tuhan Yesus ditiki ni ngoluna. Disuruh Tuhan Yesus masaluh naikon hati dakonon nyak kasisyan. Alena gabi suku-sukun margugo doa kasisyan na. Maka tidak ko saluh naik. Molo mga saon hadirio dinasida dang margugo. Molo mga sahon parbinotoa. Umalo do akka padebisuk manaka si boto sura. Molo mga sahon hamorao. Umora do akka halak Yahudi. Alana diboto Tuhan Yesus ma salhu akka hagaliw niya kasisyan. Adorang sonako ibana tu banua gijang. Takasma dipodaho ibana naik ko jaloon niya kasisyan na dotod di parbadia na somok tu nasida. Nagabi mangurupi salhu nasisyan nai laho mabaritahon barita talingot tu hadirion ni Tuhan Yesus. Alaya manginang obar tu jamita na satu kita. Adorang sonako Tuhan Yesus Kristus tu banua gijang. Sada suku-sukun na pinasahat niyak kasisian ni Tuhan Yesus. Didok na sida pajanjongom mumasanar ali Tuhan harajaw ni Israel.
Sada suku-suku nom sasitong na nang tarpaimai mado sisyan nai tarigo tu harajaw na ko pajunjongan di Tuhan. Harajaw na diigil niya kasisyan na. Ima harajaw ni Portibion, harajaw ni Israel na ko jongjong di tonga-tonga ni Portibion, na ko pahoton ni dibata songon harajaw ni Sidao. Dan dia tu siya kasisyan na. Harajaw na pinatupa ni Jesus Kristus. Alay didot Tuhan Yesus mangalusinasida. Dan diboto hamunay sa guru ni dibatado. Nomor 8, memang adong do tikina neko pajongjongon ni dibata harajaw na neko pahoton ni dibata harajaw na ditong-tongan di Portibion. Alay sa luhut na sa guru ni dibata. Nagabi ulaw niya kasisyan na. Para deon Portibion gabi inganan ni harajaw ni dibata. Alinima dito na Tuhan Yesus Kristus. Asa gabi sitidagi ku hamuna di Jerusalem do di sadok Judea do di Samaria saharo di ujung ni tanah. Nah, Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Hulang akasisyan ni Tuhan Yesus do na dipilih gabi sitidangina. Dan do ti tanah porsia. Kasitong namanginang. Di hati hay memakulang sisyan ni Tuhan Yesus Kristus. Alayan mo sundari, saluhut na kajulma na porsia di Portibion, eko gabi sitidangin ni Tuhan Yesus Kristus menjadi saksi, mempersaksikan akan kebesaran, akan kebaikan Tuhan, akan kuasa yang dia nyatakan, yang sudah menyelamatkan dunia ini. Apakah dunia ini akan serta-merta menerima kesaksian itu? Apakah dunia ini menerima bahwa Yesus itu telah bangkit? Tentu tidak. Dan sudina Portibion. Bahkan Portibion dan majalo salhutna. Bahkan Portibion dan porsia itu salhutna. Alana porsia do Portibion itu salhutna. Gudang akajun mana porsia. Gabi mate. Marujungulu. Alanya kahaporsia. Alaya manginang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus di pesta las di rohatta dia pala partikienon di hari hanana di Tuhan Yesus Kristus di leo do ojahat tuhita ganuk marsada-sada gabe sitidangi Kristus tu sadok portibi na marlapatan na parjolo sahali na diigli de batas kita ganuk marsada-sada setiap orang yang percaya menjadi saksi Kristus. Karena kita sudah terpilih menjadi saksi Kristus, maka kita mau tidak mau harus melakukan semuanya itu. So dia do hita maka tidak kon Kristus tu sadok Portibion. Marhite-hite jamita sabindo. Marhite-hite tanya sabindo. Daw. Ragam do nabut ulahonota. Na maka tidak kon holong ni roha do asin ni debata. Molso kami akapar jamita. Marhite-hite jamita hami hati dakon do. Na Kristus Tuhan jala si Pangolo. Alay marhite-hite ulaw nami. Tong do hami hati dakon salunay. Maka Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Apa yang kita persaksikan? Kalau kita mengakui molo tahajong joko do. Kristus si parholong roha di bagasan ngulutan. Berarti tapatuduhong may marhite-hite na mga holong ni roha. Aso nang gabi pargabus sita. Unang tadokon Kristus parholong ni roha. Alahita dang adong mangulo di bagasan holong ni roha. Multa hatidak ko do Kristus. Patuduhon hasitongan. Berarti hita julma na porsia na maka porsia iba na pe. Ikot tapatuduhon do hasitongan di bagasan parmulota. Asa unang gabi pangoto-oto hita. Multa hatidak ko do Kristus si silihod dame. Berarti hita pe kusibuat dame. Artinya seperti apa? Menjadi saksi Kristus di tengah-tengah dunia ini
Dunia yang tidak bersahabat ini berarti mempertunjukkan cara hidup Kristus di dalam kehidupan setiap saat. Idunekun hati dakolota. Kristus Tuhan jala si pangulu. Kristus Tuhan jala humok pita. Kristus Tuhan jala anak ni dibata na patudun holong ni rohana nang manubus saluhut na portillo. Jala harajau ni dibata sasitong na nungasahat tuganuk jol mana porsia. Aka jol mana porsia. Dang bepay maon sadihari do harajan ni dibatay. Dung ropor Yesus Kristus tu portillo. Nunga dipatudu dibata harajau na. Harajau ni dibata ima harajau na mabodang. Harajau ni dibata ima harajau na mabod hasito. Sekalipun dunia ini pada saat ini tidak penuh dengan kedamaian, masih penuh dengan kekacauan. Tetapi sesungguhnya bagi setiap orang yang percaya, kerajaan Tuhan itu sudah melekat dalam hati kita. Huria nenolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Gabi sitidangi Kristus dan ulau namurah. Ala ulau na borakdo. Gudang do pehita songon sisian ni Tuhan Yesus Kristus si. Natotong na sida mangigil harajang ni portillo. Na kita pe gudang do pe songon yang mangina. Gudang do pehita manghito Tuhan hanya untuk mencari keuntungan. Banyak kita mengikuti Kristus hanya untuk mencari kekayaan. Molo sa songonon do pe pikirata mangalului akaparutungan na manghito di bata. Berarti dan songo do peharajau di debata do holong di debata di bagasan meluta. Maka ketika kita terpilih menjadi saksi Kristus, yang kita lakukan dalam kehidupan kita adalah sebuah pengorbanan. Sebagaimana yang Yesus lakukan. Bahkan hosat tabe eko gabita pelihod do pataridahon atau gun haporsyat. Dapat tanda sama dia. Ketika orang mengatakan tidak percaya, kita harus katakan tidak percaya. Ketika nyawa kita pun akan diambil oleh karena iman kita, kita harus tetap mempertahankan iman kita. Jangan jual imanmu oleh karena dunia ini. Semua sada panipuli, sada cerita, sada ilustrasi, taringot tu saharat na mati martir. Tahun 1800-an terjadi pegabaran Injil tu daerah India pedalaman daerah asal. Alai salhutna luati primitif dope. Maul dope nasida majalo Kristus ipalua. Maul dope nasida majalo Tuhan. Di bagasan parno di rasida. Ale adong masahala keluarga. Amaton inato dua rakonna porsia. Jale di jalur nasida mak Kristus. Jale di dokon amatay ma di bagasan moluna. Mengiku Yesus keputusanku. Madohoti Kristus gabe keputusan ni dagiku. Tarsarma baritai di daerah luati. Tarbegima tupang waso ni luati kepala suku. Di joma keluarga. Dung di sidang keluarga giancam mai kebunon na nasida. Lalu mo bibidok kumatu amat tay tuna margoar nokse. Edok kumatinggal ha porsya mo. Unang porsya hoy matu Kristus. Mulodang olo magat maninggalon ha porsya mo. Bunon namin na anak mo. Tapi apa yang dikatakan? No, doko ni mana marendeme mana? Mengikut Yesus keputusanku. Dipamati ma dua sana. Masuk matu giliran di tanah. Doko masong-song ni. Olo do maninggalon ha porsyamu. Asa malua hodo inatang. Alay di bagasan pos ni roha. Di doko sinongseng do.
mengikut Yesus keputusanku. Dan ku persuade, kuta ingkar. Di pamate matok inatana. Sahabat tu giliran di mana? Tong ma ho hapor siaon di sinongseng. Hamate yang nang dijulu di ibana pe dang di habiari bana ala ni nama dohoti mangoloi Tuhani di bagasan ngolo. Amang inang nanolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus melalui kesaksian iman itu lagu Yesus keputusanku tarsarma baritai tu sudinang aka parbarita nauli. Jala godang do nagawi porsia musena. Tu debata ala ni ha porsia disi nongse. Nah kita pesa sitong na kosong onido. Molo nunga mula sena tubuh hita nunga gabe karisten. Satu nama goda kita gabe karisten. Ikut tapatu duma hatuau ni ha porsia ton di bagasan parange na dengga. Unang jual hamuna be ha porsia muna ala ni portibio. Jangan lagi tinggalkan imanmu oleh karena dunia ini. Apapun yang dunia ini katakan, tetapi tetap katakan dalam hatimu dan pikiranmu bahwa Kristus adalah Tuhan, bahwa Dia adalah kasih, bahwa Dia adalah menyelamatkan dunia ini dari segala sesuatunya, bahwa Dia adalah menebus hidupku. Jadi apa yang masa, apa yang terjadi amanginang, hati dakok kamu nama dibata di bagasan ngolumuna, hati dakok kamu nama dibata di bagasan ulamuna, hati dakok kamu nama dibata di tonga-tonga di keluarga muna. Gabi parbarita nauli mahita, marhite hite pangalaho do ulawan sigado pari. Amen. Martanya kita. Muliate ma sobat rohanami ali Tuhan. Di asini roham, didenggan di basam na totong dilehom mutu bagas ang ulunami. Nunga taruli hami, marhite hite hatam. Di igil ho hami asa totok kay makatidak kokodo Tuhan jala si Pangulo hami. Di salut gulmi ni parmenon nami. Parguguy hay marhite dito dim parbadia. Asa margugu hay makatidak ko sa aluh. Muliate Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Shalom. Salam sehat. Tuhan mamasu-masu hita salhu.